to pini nilitum Karbi Ronga Saramai West Karbi Anglong District Committee ahin pen pini lebangso serdihun aklamalong nilitum press meet ke phanangko alam thege lapu hello nilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen tarik kret 3 August 2023 arni isi alang itu isi ke coba pas do labangso isi along resolution number 22 9 executive committee 13 KC meeting labangso along kacoparai ponabangke regarding proposal for creation of new VDCs in the KC areas pusipu labangke VDC anghoy Karbi Anglong long kapa baji aphan pusi alang litum la bangso alu coparai po lasi la bangso long mangke nilitum Ronga Saratum pen kacinya lam kela pulo nilitum 2017-18 pen ningkan troksinar kep aprang penta nilitum Karbi Ronga Saratum Village Development Committee abangke nilitum kroikre lapen nilitum abangke Traditional Village Council nai pusi nilitum Karbi Ronga Saratum hangbo bon sita labangso Traditional Village Development Council bangke council sorba Elvin terone kahai pen cenglo la pen CM ake hai atumanta nilituma phan Karbi Ronga Saratum Traditional Village Council bang Traditional Village Development Council bangke nalitum cari calon longpo pusi nilitum phan lamchak nang pibom lo la pen lamchak nang pipen ke nilitum Karbi Ronga Saramai atumta ningarong klang pen nilitum claim bom dambom do bom lo lapen ke claim bom dambo mapi piniani bangke nilitum hala bangso kichunpo puchi hok jot pen piniani bangka ko council pen isi aron klangchu hamlo labangke village development committee mate VDC a constituency 3 ta keseng labangke nilitum ka chinya tempulote VDC abangke constituency isi along narkep sirkep lason VDC 2 lapen ladak alam itu proposal kipia teng bangke population 3000 to 5000 lasong bangke isi VDC manpo usi alam itu dak coparai pon lasi lason pulote VDC yongsi ilitum Karbi Anglong long nang cari lo pulote alam itu development akaman lapen kacing thora sai muanta VDC long si dampo lapen hala nilitum Karbi Ronga Saramai tum akimang bangke etceta ladak kacing bara widelo atema nilitum akimang bangke la hello Traditional Village Development Committee pulote nilitum traditional kolam the bangke ludun choklo pulote ala bangke ilitum siksidul ate pensilitum kam claim lo lapenke traditional award jongsi ilitum ludun lo pulote rong rup kacing thura long anta ilitum Ronga Saratum sai deng ponlong popusin nilitum hala suhul penta CM ke haitum mana nilitum cingki bomlo bon sita piniani bangke Traditional Village Development Council lapenke tribal atum han siksidul area phan Traditional Village Development Council aron pen kapacari longji lapen nilitum kasalam adrap abangke non bangke nangwar pipitsi non bangke council pen bangke new VDC area kasalam je pansi alang litum bangke cisik ponro lasi nilitum Karbi Ronga Saramai ahin ban bangke East lapen West District Committee pen bangta nilitum la bangke nang cikroi dun tekte lapen nilitum apan ke aprang pen nikan troksi aprang pen nilitum phanang ke hangbom Traditional Village Development Council hala bangsi nilitum phanang pivek nai lapen ke non la VDC bangke pena amat nilitum Karbi Ronga Saramai pen nang chuning rilo CM ka phan chuning rilo pena amat Village Development Council bangke pena amat civi dronang po la bangke nilitum kroikre jongsi nilitum Karbi Ronga Saramai pen Traditional Village Development Council bang jongsi nang pipe lepute nilitum kaci song ang deng bang nilitum dambomji lapen ke pinile bangso press meet pen jongsi alang litum labangso Village Development Committee mate VDC bang jongsi alang litum home to bom lepute nilitum bangke ahawar tin pen lapen Karbi Anglong atok anoke do arong saranta hurpak pen nilitum ce song nang kokpo lapen ke nilitum di puan punot nilitum wang pen
kache song ang deng nilitum democratically aron pen kache song ang deng bang nilitum dengan ko pupusi pini nari dai KC kachari ake tegidi CM tumban chinglong EMMP tumban nilitum pini labang so press meet pen nang pachini lo mereka ayir potung senili ke pugang tung bang ke lah lo pinine tum ke do meta tong skone tum ke do nang koke karbi rong sarame tum turi hinir ke toksi anikan pen jenglok kachi song ke bilet court customary law court pen traditional bilet council of putak kachi song lo eta non ke traditional bilet council of putak bangke alang litum naki kroasia bangke akibi koksi nilitum rong asaratum ke mangkon alang litum apan ke cinipon alu memorandum khanta non ke patu eta sonti teglong gola si alang li cie makai mata doktor du nak lamala mata rong asara kana se kamai pialong alang li ninggelu jela traditional village court pen traditional village council ke rong asara tumsi cari calon bek nangpo kapen traditional village council tame chairman ke rong asara tum ansi deng nangpo pusi alang li ninggi tikang lo kapen along ame tame alang li ninggi lo asi non ninggi data pi alang li tum non council alang cari boy council tum executive kang ni pon ahut aku alang li tum la BDC aku amen kijong pontu la so patakan tum rong asar tum ke kroi tekelo athema kan biang long adang tepike kaching tu rawar side ke ala village development council anchot ke reng e regional village development council monte arong tin ta kaching tu rawar side lepo pusi la ke bini jot kali Rajiv Gandhi hutan inggelo rong atokanu ko people se kaching tu tederma la ke kaching turi apan kipia tangka mukha la council along ponsat along pichington air dakhang air posi chingtur unida poson ke arong tin pile nai tu posi arong tin ka pile ji pulon de ko son ke klen pol si kar biang long ke traditional village council lo la traditional village council lo bolon de arong tin lepo arong tin arong ka kaching tur bangke dobek pu posi alang litum kamatha kasi apong ke hang traditional village council lasi alang litum deng popular sitame pinia bangke bang hala ke plan ke pia awasa ke dotum ke plan ke pia angkang arlu kaching tur awasa ti hala BDC bangke do ponsat aron alang litum ke pon aninga hang la bangke ponsat aron pen ke karbiang long ke ching tur telo lasi nelitum ala alang litum kiding ron bangke netum ke klodun tekelo lapen pinia ni chuning rilo CM kai ban alang li mata rong asar alang li sabura ke rong asar beklo jai ti rong hang ke la si alang li pu sumbu rong hang ta rong asar lo la si alang li rong asar pan cipanung kuk pen alang li sabura alang li pu pan cipanung kuk pen la ponsai ron ke deng dun pu bangke alang li panta alang li sarbura alang li puatum ta apap ciru cet ta hai la si jadi ciem pan tuning ri bangke alang li hala hai alang li pusar pen alang li sabura pan matha pen karbi rongosar tum pan si la sa traditional village development council chairman ke pek pon pu hala BDC aron bangke ciwit do pu ayong si alang li matha pon te curu parlo kali pulong ke alang li tum kamatha yong si aku cikir lapan people te rong asaratum turpak si council along sita council kerau sita netum program deng nakoko la si ala pini nelitum kucing wa ke jasemet ke la traditional village pen la BDC aputak si netum jasemet pini tong sikot ameta kedupon la doktor duna klam netum kucing wa pon bangke la so aputak si cing wa pon jadi la si nang netum la so hutak nangkar judun pen la ni toma alam ingdang po po ne tum ning khelo la si jeli lam se de ke julo karno